Ntawm no na, nws yog ib qho xov xwm uas txaus ntshai kawg na. Yog txiv ntxawm ntawm no peb tuaj mus txhom ntses los txog qhov no ces txoj kev me ntsis me tsawv ces yog lub pooj tsheb los tswm qhov no ces yog tseem poob nram qab ke no lawm na. Poob kiag li qhov no na, tus txiv ntxawm ua tau txaus ntshai kawg nkaus li na kwv tij sawv daws na. Kev me lawm mus qhov twg yuav tau tshuam xim thiab na. Vim rau qhov tias xyov yuav cas thiaj muab lau los na, rau qhov tias tsawg leej neeg thiab. Tseem tab tom yuav muab tshem tawm los na. Puag ta kuv twb hais rau nej tias qhov no muaj ntsis ceev faj os. Tau txaus ntshai kawg na. No tab tom no, xyov yuav ua cas thiaj muab tau los li na. Peb yog tab tom rau siab ntso. So. Maj mam na, maj mam na. Txiv ntxawm lub na tus no na. Yog los txog qhov no yog tswm qhov no ces yog ci nrov vwg rau nrad lawm na. Tab tom yuav muab cab los rau sab no na. Nqis qhov no los rau tim no na. Yuav los mus li no lawm pob tom no na, yuav los rau tom no na. Wb ob lub tab tom los nres qhov no tab tom yuav los mus thiab, txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Txaus ntshai kawg nkaus li. Tsheb poob qab ke lawm. Tsheb cav lawm. Txiv ntxawm ib peeb xoo ntses thiab ces los txog qhov no ces poob txog qhov no. Los tom no los na. Los tom no los ces nws los txog ntawm rab xuab thiab rab txuas ntawm no ces qhav no nws ib nyuag siab zog ces nws lub pooj tseem los tswm qhov no. Los tswm ces sab ntawm no yog sab ua tsag ces cam nkaus laag ces yawg tsheb cia li nrov vwg rau nram no lawm na. Tau kiag los pem kev lawm lauj. Tau kiag los pem kev lawm lauj. Ua li cas? Ho yus. Thawb mus ntsis mus tom ntej. Txeem rau. Laib tib. Tsheb los txog no tswm poob ces qaij le rau hauv. Zoo tib qho hais tias nws muaj hav zoov hav ntoo thiab tswm hav khaub tej thiaj tsis ua li cas. Ua tau txaus ntshai kawg nkaus li thiab na mus kev mas nws ho txaus ntshai thiab ho lom zem thiab na. Noj yos lub neej yos hav zoov na mus noj ntses los txog ntawm kev. Ntev tuam. Maj mam cab mus kom txog saum tiaj tso los. Maj mam tuam, tuam koj tuam hab mas. Tsis laib, tsis yog, nws qhia niab tias ua tau no nws nkaug hlau na. Tsis maj mam. Tawg thiab. Lub los twb tsis sib ncaj lawm. Kuv yog kuv lub na. Yog kuv lub thaum kuv ntog tim tsheb xaim qaib na.